Villa del Conte. Ah, questa è proprio Villa del Conte. Attenzione! Vi informiamo che su questo treno sono attive le telecamere di videosorveglianza. Your attention, please. We inform you that surveillance cameras are in operation on this train. Siamo in arrivo a Cittadella. We are now arriving in Cittadella. I viaggiatori troveranno il treno regionale 5680 per Vicenza delle ore 16:21, regionale 5681 per Treviso Centrale delle ore 16:39. Passengers can find the train regionale 5680 to Vicenza, with scheduled departure at 16:21 minutes. Regionale 5681 to Treviso Centrale, with scheduled departure at 16:39.